kandila. Ni kuma maboy panadon daw tukuma. Hallelujah! Chucha kandila din. Ni kum nakan tukuma boy pahido daw sila. Zahan na kinihinado daw sila. Nihin na ang tayo daw chichikaw na si. Hallelujah! Hallelujah! Basta kandot namin, natuwa kandot namin sa amin. Tingnan siya sila. Hindi lang tamang nakasip. Masa kandot natin at